En við byrjum á umdeildri ákvörðun Einars K. Guðfinnssonar sjávarútvegsráðherra að heimila veiði á hrefnu og langreyði næstu 5 árin. Þessi ákvörðun hefur valdið titringi og líklegt er talið að næsta ríkisstjórn afturkallana. Hvalveiðar hafa lengi verið umdeildar og þeir Kristján Loftsson, forstjóri Hvals og Sigursteinn Másson, talsmaður alþjóða dýraverndunarsjóðsins á Íslandi, eru sestir hjá Sigmari. Velkomnir. Takk. Skulum kannski byrja á þér. Hérna, finnst þér líklegt að þessi ákvörðun Einars K. Guðfinnssonar standi? Já. Já. Nú hefur verið að tala um það í stjórnmálunum og þeir sem eru að mynda nú að nýja ríkisstjórn að þeir munum við mögulega afturkalla þetta? Jú, það er svo margt sagt í pólitíkinu maður. Ég sé, það er svo margt sagt í pólitíkinu. Já, en þú hefur enga trú á því að þetta breytist eitthvað? Nei, ég hef enga trú á því. Þetta er bara áframhald af því sem er búið að vera í gangi hérna í mörg ár, þannig að það er ekkit, þetta er ekki, skil ekki einhverjum mennir að hérna, fara alveg upp á afturlappirnar því að þetta heldur fleiri dýr heldur en hefur verið talað áður, sko. Og það byggist á því að hérna, útflutningur af þessum afurðum af þessum dýrum er til staðar, hefur alltaf verið til staðar, en það er bara búið að láta á það reyna og það gekk bara vel. Já, þannig að þér finnst ekkit óöðalegt við það hvernig var að þessu staði eða hvenær tímasetningin á þessu kemur? Nei, það, mér finnst ekkit óöðalegt það. Nei, þið hafið verið að gaggrýna þetta svolítið, Sigursteinn, og þú talar það að þetta sé óeðlileg ákvörðun, hvers vegna? Já, ákvörðunin er óeðlileg og það er sérstaklega óeðlilegt hvernig að þannig er staðið, vegna þess að það er auðvitað þannig að Geir Haarde, forsætisráðherra, hann er búinn að biðjast lausnar fyrir sig og ráðuneyti sitt og daginn eftir, þar að segja í gærmorgun, tekur Einar K. Guðfinnsson, fráfarandi sjávarútvegsráðherra, þessa ákvörðun án þess að svo mikið sem ræða það við samfylkingarmenn sem þó klárulega eru í miðjum stjórnarmyndunar viðræðum. Hann er þarna með þessari ákvörðun að binda næstu stjórnvöld til 5 ára með gríðarlegri aukningu í kvóta á hrefnu og þarna verða að tala um líka alltaf 150 langreyðar. Þannig að hér er að ræða alveg nýja ákvörðun sem er gríðarlega stór, tekin á mjög vafasamanhátt vegna þess að til dæmis þegar stjórnskipunar réttur Gunnars G. Schram er lesin að þá kemur alveg skýrt fram hver skilningurinn er á því hver hlutverk starfstjórnar er. Það er ekki að taka meiriháttar pólitískar ákvarðanir. Það er í raun og veru bara að sjá til þess að þessi stjórn í landinu þar til að ný stjórn hefur verið myndað. Þetta er ekki pólitísk ákvarðan, þetta er ákvörðun að halda áfram að nýta hérna auðlindir hafsins. Þetta er ekki flókið. Ég vil minna á það að á síðasta ári var gefin út kvóti fyrir hrefnu upp á 40 dýr. Já. En það tókst ekki veið upp í þann kvóta. Fóru 37 dýr veitt. Hér er að ræða leyfi til veiða á 150 hrefnum og 100 til 150 hrefnum og 150 langreyðum. Og það segir sér sjálft að slíkt leyfi er auðvitað mjög stór breyting, mjög stór ákvörðun og breyting frá því sem verið hefur. Er þetta bara svona alveg eins og þið höfðu alltaf gert ráð fyrir að yrði að þetta er gefið út með þessum hættu og menn höfðu þarna heimild til þess að veiði ykkur hvað 5 ár? Ég veit ekkert það en ef þú ert í rekstri eins og hvalveiðum, þú verður að hafa eitthvað næsta ár og hitt árið þar á eftir ef þú ætlar að fara í mikla fjárfestingar eins og er bara í sjávarútvegi hérna innanlands. Almennt að þú ætlar að kaupa skip, þú ferð ekki og kaupir ný skip og hefur svo kvóta til eins árs og veist ekkert hvort þú færð eitthvað á næsta ári. Þetta er hérna nýting á sjálfbærin hátt af auðlindum hafsins og þú verður að hafa eitthvað ár eftir ár eftir ár því að fiskveðina bara ganga svona fyrir sig og nýting auðlinda hafsins. No. Þannig að koma núna og segja þetta sé eitthvað voða skrítið og alveg út í bláinn og eitthvað svona, ég veit ekki hvað þetta fólk hefur búið sem segir þetta. Nei, það sem er ástæð til þess að gera núna, það er að líta aðeins til þess sem hefur bara gerst í dag. Forseti Norðurlandaráðs, Bólín, Sænskur þingmaður, talar í eigin nafni. Já, hún hefur lýst yfir því að hún hefur gaggrind þetta mjög harlega. Já, verður það góður bara. Já, og við erum að fá gaggrinni frá ferðaþjónustu aðilum, vítt og breytt um heiminn sem er að senda íslenskum aðilum kvartanir og áhyggjur, lýsa yfir áhyggjum sínum af því sem að þeir eru búin að gera þetta, alveg frá upphafi, 2003 hefur þetta dunið yfir sömu fagsetin áreitir. Eigum við að telja upp þau lönd og þau ríki sem að lýst hafa mótmælum sínum
við hvalveiðum við Ísland. Ef við teljum þessi ríki? Þú má telja þau upp. Frakkland, Þýskaland, Svíþjóð, Finnland, Bandaríkin, Ástralía, Kína, Nýja Sjáland. Þannig finnst þetta ekki skipta máli? Nei, mér finnst þetta skipta ekki nokkru máli. Já, þetta er bara ekki þeirra mál á nokkurn hátt. En við erum í ágætis sambandi við þessi ríki á öðrum sviðum, eins og til dæmis í evrópska efnahagssvæðið í sambandi við viðskiptasamning við þá þar. Ég meina, þannig að ég sé bara ekki að þetta skipta nokkru máli. Við vitum alveg aftur þessara þjóða í alþjóða kvalveran. Nú liggur fyrir Evrópusambandi. En nú liggur fyrir Evrópusambandi, þar sem að við erum með tæpil 75% af okkar viðskiptum, hefur lýst yfir algeri andstöðu við hvalveiðar. Það er búið að vera mörg ár. Já, það var áréttað sérstaklega á síðasta ári og tekið fyrir sérstaklega hjá Evrópusambandinu á síðasta ári. Þannig að það liggur fyrir að öll þeir ríki, þetta er helstu viðskiptaríki, eru andvíð þessu. Og þá er spurningin, af hverju eru þau andvíð þessu? Auðvitað eru þau andvíð þessu vegna þess að almenningur í þessum löndum, milljónir manna í þessum löndum, eru algjörlega andvíð þessum veiðum. Þannig að það er grimmilega. Niðurstofan því var helmingurinn hann var stutt í kvalveðar. Það var ekki flóknar en það. En okkur ættum við ekki ákveða þetta, okkur ættum við ekki ákveða þetta sjálf. Við erum að gera það. Bara út frá okkar prinsipum. Við erum þannig þjóð að við viljum nýta okkar auðlindir. Við höfum verið að nýta alla stofna sem hægt er að nýta í hafinu kringum landið. Okkur eigum við að láta okkur útlendinga segja okkur fyrir verkum í þessu? Við eigum ekki að láta okkur að að við erum til að mynda aðilar að alþjóða hafréttarsáttmála, hafréttarsáttmála Sameinuðu þjóðanna. Og þar er skýrt kveðið á það að hvalirnir eru flökkudýr, þeir eru flökkudýr sem tilherra engri þjóð frekar en annari. Það er hvalirnir sem að synda íslenska landhelgi á sumrin eða á haustin, það eru ekki endilega hvalir sem tilheyra Íslandi. Heldur eru þetta flökkudýr sem tilherra engri þjóð. Undir þetta skrifum við og þess vegna höfum við það fyrirkomulag. Að ýmsar þjóðir sem hafa ekki einu sinni landamæri að sjó hafa sitt hvað að segja um hvalveiðar. Já, þeir eru til þess meðlumir að alþjóða hvalveiðarráðinu, margar þjóðir og meiri hluti, sko, þeir eru ofta að nota það á móti þessum þjóðir sem hafa stutt hérna sjálfbæra nýtingu, að það sé hérna þjóðir þar sem stýði þar sem sé ekki með land að sjó, en það eru miklu fleiri sem eru í hinum hópnum, öll farðu bara yfir hérna súbuna þarna í Evrópusambandinu. Og Ísland hefur er aðalega alþjóða hvalveiðarráðinu og þau ríki sem þar eru og þeir með því að ganga þar inn að þá felur það alþjóða hvalveiðarráðinu að sjá hérna stjórnum hvalveiða. Þeir hafa samþykkt núll kvóta, vilja ekki koma nálægt þessu. Þessu hefur verið mótmælt hérna og þegar það er gert að það voru stjórnvöld á Íslandi sem sjáum hérna að setja kvótann. En Kristján, okkur eigum við að vera alltaf í þessu stöðu og stríði einhvern veginn út um allan heim, hérna flestu ríkin í kringum okkur, út af einhverju sem að geta ekki talist einhverjir gríðarlega miklir peningalegir hagsmunir fyrir okkur Íslendinga. Þetta er ekkert háa fjárhæðir sem er að detta inn í hagkerfið út af þessu. Já, það gefur 2-3% af útflutningi sjávarafurða, en það er ekki neitt. Ég er ekki að segja þessi ekki neitt, en í stóru myndin er þetta ekkert eitthvað óvalega mikið. En hvar er öll þessi læti sem að verði í kringum þessar hvalveiða sem að verði hérna undanfarin ár? Mér skilst það í sambandi við þessar, þegar hún haft hátt þessi hvalaskoðunarmenn, og kúrvan hjá þeim, hún er öll bara alltaf á leiðin til tungsins. Það vill svo til að hér hafa verið takmarkaðar hvalveðar, lengst af ísendaveðar. Það er alltaf takmarkað, það eru kvótar á þessu og þetta er bara ekki. Frá 2003, og þetta hafa verið svona á bylunu 30-40 yfirleitt hvalir, og það eru auðvitað ólíku saman að jafna, og 150 hrefnu eða 150 langreiðar. Það er ekki mjög ólíku. Heldur þú þá að þetta muni hafa áhrif á hvalveðarnar, nei, hérna hvalaskoðunna, að nú að sé verið að veið og mikið og þetta sé verið sett upp einhvers konar vísir að hvalstöð á Akranesi eins og nefnt hefur verið og að þá væru menn fyrst og fremst að einblýna á Faxaflóan sem svæði til þess að veiða hrefnuna rétt eins og það hefur verið gert á undanförnum árum. Það hefur skaðað hvalaskoðuna en ef að þessar veiðar myndu fara fram með þeim hætti sem Kristján Loftsson og hans menn hafa verið að tala fyrir, þá er alveg víst að þetta myndi hafa mjög alvarlegar afleiðingar fyrir ekki bara hvalaskoðununa, heldur ferðaþjónustuna í heild sinni. Ég minna það að ferðaþjónustu fyrirtækin og SAF, samtök ferðaþjónustunar, kom í dag með þá harðorðustu yfirlýsingu gegn þessum fyrirætlunum sem að þau samtök hafa komið. Það hefur engar áhyggjur af því að þessi atvinnugrein geti einmitt nákvæmlega skaðað aðra sem er mjög vaxandi. Vegna þess að þetta er búið að vera í gangi núna síðan 2003, þegar þetta byrjaði aftur síðan 2003, nákvæmlega sami söngurinn. Og þessar, hérna, ferðarskrifstofur sem þið hafa erlendist þess að senda sömu e-mailana hér ár eftir ár.
og hvað hefur komið út úr þessu? Hérna eins og ég sagði áðan, hérna fólk í hvalaskoðunarferðum, samkvæmt tölum frá þeim sjálfum, kurvan er bara leiðin til tunglsins. Já, en heldur þú það breyti engu vegna þess að veiðarnar eru að verða miklu meir? Nei, það skiptir engu máli hvort þú veiðir eitt hval eða 150, það er alveg nákvæmlega sama. Það er ekki sama. Hann sér ekki, það er allt fullt í honum allt sumari, fólk vill prófa hvalkjöt. En þú ert að halda þig fram að fólk flykkist þetta í meira mæli vegna þess að við séum að veiða hvar? Já, það var einn hérna, skal ég segja, sagði mér maður, hann hafði einhver hérna í þessum hvalaskóna brasa að viðtal við einhver útvarpsþætti og hann var að spyrja hann að því, fréttamaður, hvernig stendur á því þið segir það að hvala við þarna sé að eyðileggja svo mikið fyrir ykkur í hvalaskóna, alltaf eykst fjöldin og svarið sem að var það að jú, það er svo mikið af fólki sem kemur til að mótmæla hvalveðum. Ég heldur þetta bara að vera feignir ef við förum í gang. Fyrsta lagi þá myndum við ekki vita hver margir farþegar væri að fara í hvalaskoðun ef að veiðarnir hefðu aldrei haft þetta. Þetta var það sem hann sagði þessum áhengi. Í öðru lagi, þá er mjög ólíku saman að jafna. Takmarkaðar vísindaveiðar á hval, eða takmarkaðar hvalveiðar eins og hafa verið það undanförnu. Þetta er allt takmarkað líka. Þetta er allt takmarkað líka. Og svo þessar veiðar sem er hér við bóða. Þau eru sjálf bara veiðar, veistu það? Ég óttast það mjög. Ég óttast það mjög. Svo er það atvinnuskapandi, ég meina hvað þetta er 13.000 manns atvinnulaust á Íslandi og það bara halda áfram upp í 20.000 eftir þá erum við ánægður kannski. Það er ekkert á bakvið þessar fullyrðingar þínar. Það er sérstaklega í landinu og fyrir ímynd Íslands, sem að nú þegar er í alls ekki nógu góðu lægi, að þá er þetta hræðilegt. Viðskiptaráðið fékk hérna einhvern Breta til að stúdera þetta fyrir sig fyrir nokkrum árum. Mm. Hann kom með skýrslu hann á viðskiptaþingi og veistu hvað kom út af því? Það vissi ekki hvað Ísland var. Hérna, getur þú litið fram hjá því að þetta eru miklar, hérna, þetta skapar atvinnu. Það er verið að tala um það að þetta skapi mörg hundruð manns atvinnu. Hér er í gangi. Og núna erum við á þeim stað samfélagið að við þurfum á því að halda. Fyrir 20 árum síðan þá hófst sjálfbær nýting á hval með frábærum hætti. Jú, með því að það er virðing borin fyrir náttúrunni og fyrir lifandi náttúru og það eru hér 115.000 manns á síðasta ári sem fara í hvalaskoðun. Það er nýting, sjálfbær nýting á hval við landið. Það sem að Kristján og hans félagar eru að boða, það er skemmdarverk. Já, þú ert International Fund for Animal Welfare, mér vitanlega eru þeir á móti öllu og það eina sem þessi gæjar er að gera og þú ert fulltrúið þeirra hérna skilsmur, ef þú skoðar heimasinni hjá þeim, þá er það bara sendið okkur peninga, donate now, ég kalla þetta fyrir hvítflippa betlara. Já, þú getur talað fjárfélagsamtök eins og þér sýnir. Ég kalla það hvítflippa betlara, þetta liðir á móti öllu, það er alveg sama hvað það er. Við skulum sjá til hvernig þetta, það verður vantarlega þrasað áfram í samfélaginu. Það verður það, allt í lagi. Já, takk hjá,